Mia Outlaw kam nangini paimani go pungango tabuk 7টা baji tongkha haipeno dugan no khulugya ko tabuk tiffin khainai nogo thangsi naita iko mo city center go ani go bego mingre mia ren kutu paimani mia wati manjagni ma wa phaisi ongke Outlaw punga sisiri sele rohnai haini tep tep himi tongmani borok rok kre punga sisiri baiko mo ojagano tiffin ma khaisinai ko cherok suru cher himi sasujanai berainai sajanai suru kre ojagano asugui saisinai tiffin go tau thanai flyover tei naini nor flyover bahai go makhang rokse sujagya ko ang maiken thangsinai nogo naitong dinorok go flyover tei thangmani tai subscribe rok khai redi jara subscribe rok khaya korok